Ҳтәылаҿы ачымазараҿ амҽхак амырҭбааразы аџьармыкьақәа аус рулароуп араионқәа рхадарақәеи асанитартә-епидемиологиатә станциақәеи иаларгало аграфик инақәыршәаны. Убас Гәдоуҭа араион ахадара ишьақәдыргылаз аграфик инақәыршәаны аџьармыкьа аус ауеит мчыбжьык ахь хәынтә. Аҩашеи ахәашеи аџьармыкьа аус ауӡом, адезинфекциатә усқәа мҩаԥыргоит. Гәдоуҭа аџьармыкьа мчыбжьык ҩынтә санэпидстанциа ахысуеит, рҽеилдыргоит, адезинфекциа ҟарҵоит, егьи амчыбжь хәымш аус руеит. Егьыс иҳамоу общественное питание ҳәа изыхьӡу иҳамоу ахылаԥшра ҳаҿуп. Еиҳа ацхыраара, санэпидстанциа ацхыраара ҳзыҟарҵоит, Гәдоуҭа РОВД ацхыраара ҳзыҟарҵоит, амашьынақәа Гәдоуҭа иалоуп, ҳазҭагылоу аамҭа убри ацәажәара иаҿуп, ауаа рҿынӡа информациа анаргара иаҿуп, нас аусура ҳаҿуп. Адҵа наҳагӡоит. Аамҭа цәгьа ҳҭагылоуп, аҭагылазаашьа иҟоу жәбоит. Хәыҷӡык аихаҵгылара аҭахуп, аизыӡырҩра аҭахуп, аҳәынҭқар ахада идҵала иҟаиҵаз ҳацныҟәароуп. Ҳара аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз аамҭазы аџьармыкьа аус ауан. Араҟа аҭыҩцәа зегьы асоциалтә дистанциа рыбжьоуп, иахәҭоу аԥҟарақәа ирықәныҟәоит. Жәаҳәарада, ари аҭагылазаашьа еилкааны ҳазнеиуеит, аха ҳусура аанҳажьыр, ахныҟәгара ҳцәыуадаҩхоит, рҳәоит дара. Уи адагьы инаҵшьны иазгәарҭеит, аџьармыкьа иаҭаауа аахәаҩцәа рхыԥхьаӡара даара ишмаҷу, иҟалап урҭ ачымазара иацәшәаны маҷк рҽааныркылозаргьы. Ачымазара иҟоу даара иара иҿаасҭоуп, аха ҳара ҳҿы абазар аҩныҵҟа ауаа рацәа ҳамаӡам. Иара сақәшаҳаҭуп ачымазара иҟоу, иҳамазароуп амаскақәа, иаҳхазароуп зегьы. Ну, аскопление рацәа ауаа ҳа ҳҿы иҟаӡам. Аврачцәа рыцҳауп, ирҳәо хаҳҵароуп, иҟаҳҵозароуп. Иааиуагьы амаскақәа рхоуп. Аамҭа ҳазҭагылоу ала зегьы ныҟәаҳгароуп. Иалагало аԥкрақәа шәусура ианыԥшма? Ианыԥшуеит, конечно, ҳусураҿгьы ауаа иаҳа имаҷхеит. Абазар аҿы, арынок аҿы иааиуа маҷуп, аха рызегьы амаскақәа рхоуп, даргьы ирдыруеит, рыҩныҵҟа ахәыҷқәа зыҟоу, адуцәа зыҟоу, урҭгьы ичымазаҩымхаразтәы ҳазегьы абас иахьа иныҟәаҳгоит зегьы иаҭаху. Иныҟәаҳгоит, ҳаауеит, ҳцоит, аӡәгьы ыҟам, ҳгылоуп, акы маҷуп ауаа, абра ишыжәбо еиԥш, есымша абас ауаагьы маҷуп, абра игылоу ирацәаҩны атолпа ыҟаӡам ус. Иҟаӡам ирацәаҩны, имаҷуп. Ахәаҩцәа иааиуа абра. Ахәаҩцәа иааиуа ирхоуп. Ҳара иаҳхоуп. Амҩа иаԥну адәқьанқәа ракәзар, шамахамзар зегьы аус руеит, аха араҟа аҭагылазаашьа зехьынџьара еиԥшӡам. Ҭыԥқәак рҿы аҭыҩцәа иахәҭоу аԥҟарақәа ирықәныҟәозар, даҽаџьара урҭ аԥҟарақәа еилаган. Ҳара ҳаҭааит адәқьан Гәдоуҭа. Араҟа аҭыхрақәа мҩаԥаҳгонаҵы аахәаҩцәа ыҟамызт, аха адәқьан аусзуҩ лажәақәа рыла, аахәаҩцәа роума, аҭыҩцәа роума иахәҭоу асанитартә нормақәа ирықәныҟәоит. Иныҟәызымгогьы ыҟоуп, иныҟәызгогьы ыҟоуп. Ауаа рацәаҩӡоума? Мамоу, наоборот, иҳамаӡам ауаа. Ауаа ҳамаӡам. Сабрада рҿамкәан иааир, кыррашәа? Иааир, абас ираҳҭоит, абра иҳамоуп. Избасҳәари, иаразнак ҿымҭӡакәа изго дыҟоуп, исхашҭит зҳәо дыҟоуп, игәамҵуа дыҟоуп, игәамҵуам, ус изалоуп. Иара убас ҳара ҳарҭааит Гәдоуҭа ақалақь аҿы аус зуа аԥҭекақәа. Урҭ иахәҭоу ахәшәқәа рыла иахьынӡеиқәшәо аилкааразы. Иҟалалоит абас, аҳақьымцәа ачымазара зыхьуа ауааԥсыра ирзылырҩаауа ахәшәқәа аԥҭекақәа рҿы ианыҟамло, аха ахәшәҭирҭа Доннаҿ акәзар, ес-ҩымш, хымш рыбжьара ирҭаху зегь роуеит. Уажәыҵәҟьа иаҳаирго Ксарелта, Еликвис, антибиотики, цефтазидим, левофлоксацин. Нас иҳауеит, ҳацәгьаӡам уажәы иҳамоу. Иҳамоуп, ааи, иҳамоуп. Шьа зырҵахо Ксарелта ҳауит, абыржәы иахьа как раз иҳамоуп, ааи. Ксарелта, Еликвис, Ксарелта, урҭ ҳамоуп абыржәы. Ажәакала, аахәаҩцәа еиҳа изыҳәо ахәшәқәа иахьатәи рыԥшӡоуп. Иахьатәила иҳамоуп, ааи, ачымазцәа рацәоуп, уи нас иубаратәы иҟоуп ирацәаҩны ишааиуа, арецептқәа рыманы. Гәдоуҭа ақалақь аҩныҵҟа аҭыхрақәа мҩаԥаҳгонаҵ аџьармыкьахь иаауаз ауааԥсыра рхыԥхьаӡара акырӡа имаҷын. Абас иҟоуп есҽны ҳәа азгәарҭоит аҭыԥантәи ауааԥсыра. Лабҿабара ижәбоит, жәаха араион аҿы нас, араион ахада рызегьы еилахәны абарҭ аизара аилацәажәара ҳаман. Уи ашьҭахьгьы ҩымш-хымш абра агәаҭаратә санэпидстанциа аҟынтәгьы есыҽны иааҳаиуеит, игәаҳҭоит. Ижәбоит ауаа шмаҷу, нас ауаа хәыҷы-хәыҷла, нас ицәгьагәышьоуп, нас ашьцылара, аха хәыҷы-хәыҷла иашьцылоит, агәра ганы сыҟоуп сара, иҵегьы иаҳа аԥсҭазаара, нас аҽеиҵарнқәа бзиарақәа ҟалап ҳәа абас ауп, абас ҳақәгәыӷуеит. Асабрадақәа зҿамкәа, нас амагазинқәа, адәқьанқәа рҿы ҳахьнеиз иҟаз ижәбоуп, иахьабалак, нас абас акрыфарҭақәа рызегьы ркуп, нас амала абри аӡәы заказ ҟаҵаны аҩныҟа иргозар, убри ада егьирахь иахьабалак ус аԥацхак акгьы зынӡаск џьаргьы аус уаӡом. Ҳажәлар абзиа рԥеиԥшны, абзиа ҟаларатәы, абри ачымазарагьы абас инеисны ишԥацеиҳауа, рхы иақәгәыӷратәы ҳашаз Анцәа иҟаиҵааит, ҽаанӡала зегь шәнеиааит. Анаҩс иалагало аԥкрақәа иахьынӡарықәныҟәо аилкааразы ҳарҭааит акрыфарҭатә обиектқәа. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа идҵа аҟаҵара инақәыршәаны, акаҳуажәырҭақәеи ақьафурҭақәеи русура аанкылоуп, аха дара аус руеит афатә ҿаҵаны изго рзы. Иазгәаҭатәуп, араион ахадара агәҽанызаара аарԥшны ари аҭагылазаашьа ахылаԥшра шарҭо. Иалагало аԥкрақәа рынагӡара аиламгаразы есымша амилициа аусзуҩцәа рыцхыраарала агәаҭарақәа мҩаԥыргоит. Уимоу, ааигәа Гәдоуҭа араион ақыҭақәа рхадацәа еизганы аԥсхәрақәеи ачарақәеи раанкыларазы иҟаҵатәу азҵаарақәа ирылацәажәоит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.